Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma, anda ur neṭṭewwil ara, ur nettɣimi ara aṭas, bac kan ad d-nawi belli akkagi ifuk uḥric amenzu n temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel akked Coton Sport, dihin di Lkamerun, di Garoua, anda ifuk s ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Nwala-d yiwet temlilit d lɛali-tt, très engagée, nwala imyuraren ttcercuren tidi, iban yeḥma lḥal mačči d kra, u diɣenni l'engagement physique d ameqqran, intense, ǧehden ṣḥab n Coton Sport, ratin des occasions, akka am la JSK terrati diɣenni, meɛna Coton Sport yesṣuben la JSK d Benbuṭ i tikkelt nniḍen, isellek acḥal d abrid, u diɣenni tella la défense d lɛali sɣur la JSK. Ma deg winnat di l'attaque, nwala Ben Sayeḥ yeqqel-asen d le poison, akken qqaren, deg umkan. Ncallah kan ad tkemmel akkagi, ncallah ad d-tawi agemmuḍ lɛali syin. Tfuk ihi ulac ar ulac, gar-aneɣ kra n ddqayeq kan ad uɣal ad nwali aḥric wis sin. Neḍmeɛ ad turar akka, turar akka, au moins akka turar akka deg uḥric amenzu, ça va, tsellek iman-is terbaɛt akini, ncallah ad tkemmel akkagi. Ad d-iniɣ kan wid i d-yekkan deg uḥric akka amenzu, d Benbuṭ, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Mebarki, Ben Ɛebdi, Ben Cɛira, Uqasi, Buleḥya akked Ben Sayeḥ, d netta i d lkapitan. Wid ara d-yekkin balak deg uḥric wis sin, ad nwali les remplaçants ara d-ixeyyer Denis Lavagne, Beciker, Cixi, Ḥemrun, Lɛurfi, Tizi Buɛli, Neccaṭ akked Glodi, d wigi iseǧǧel bac ad d-yekkin, ur neẓra ma ten-id-yessekcem neɣ xaṭi. Timlilit yid-wen deg uḥric, mi ara ifak uḥric wis sin, anda ma tebɣam ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen ara d-yeḍrun, nekkni neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ la JSK, ad nkumunti-t umbeɛd imi ara tfak temlilit. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, umbeɛd ad nuɣal ɣer aṭas yisallen nniḍen icudden ɣer la Coupe de la Ligue, icudden ɣer les matchs i d-mazal pour la JSK deg wussan i d-iteddun, ad nwali akked la programmation, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, umbeɛd imi ara tfak temlilit akini, i neḍmeɛ la JSK ad d-tawi agemmuḍ lɛali, yeɛni lmeɛna-s match nul neɣ ad d-terbeḥ. Voilà, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.